bom hai upolokhe je khaijagui tong hambai narok jara media phane rokno ang khaka hamtai ani hamjak machi bai narok jotono ya pharo actually oro cricket tournament romani obongka chini first king maharaja chandra boni mui rejaka aboni jata wansukjang manengkha chini history no jeng romai tongna nangnai chini history no jeng hai repeat khlai jeng abo continue khlai chini je asok rich history abono jeng tamnai kusukoti sana nangnai a wansukino maharaja je chandra memorial cricket tournament hanai apaike rejaka second hangkai aboni jeta khela romani uddeshyo hangkai chini bisingo je bishas kai drugs no toyi je tamnai kwbangma mane tamnai hamyangai tongkha a hamyano haina hai o khela dulani bisingtei khlaiei kaham khlaiti sanani tai chini borokno jara khela thongman bisingtei saka ham tonani saka hamman bisingtei borok kahamngai kaham kaisa nagorik nani aboni bagino mane oba haike jakatai jara o amsoni borok a khelano nai naithok thongman bisingtei a khela naithokna nai borokni wansuk mung kahamngai borok bo kaisa tamna kaham wansuk o phaimanan bagai oba haike wansukuino o khelano tini ang oba haike chengrei rejaka sir amone price rok bom hai boni first prize hangkai winner ngai 2 lakh taka prize money ngai angka jara runners borong hangkai 1 lakh tini simi khela surong nai tini just demonstration te khelangnai khanani simi continue abo league system ngai koi bodol long sakta tabu sujara 15 team tong 15 ta team tong hambai jotono